Бүгүн биэриибитин декоратор Лидия Тимофеева мастерскайыгар саҕалыыбыт. Бэҕэһээ дьэ Лидиялыын бу курдук плиткалары краскалаабыт эбит буоллахпытына, бүгүн үлэбитин түмүктүүбүт. Онон биһиги биэриибитин көрүҥ уонна саҥаҕа үөрэниҥ, элбэх сүбэтэ-амата ылыҥ. Үтүө күнүн, Лидия. Үтүө күнүн. Дьэрэ. Дьэрэ. Дьэ бүгүн хаамай үчүгэй кэмэ кэллэһэ барытын оҥордубут ол ата били дьэкирдээх үлэ диэбэппит гынан баран били туох ыарахан өттүбүттэҕэ дии бүгүн дьэ пазл курдук хомуйабыт сеп ортотугар булан иһикили буолар эмиэ уон да уон биир размердаах буолар буллаҕа дии бээ бу маннык краскалаабыппыт бүгүн буллаҕына дьэ бу маннык уураммыт Бу курдук ыламмыт бартын хомуйуохпут сөп. Онуоха биһиэхэ туох наада буоларый? Так, бүгүн булааны килиэйэрэ наада. Ханнык килиэй ордугуй? Так, мен булааны бу маннык өһө билэн туттабын сөп. Бу жидкие гвозди диэн эмиэ туох хыната да үчүгэй уонна маҕаһын аайы баар. Ону бу бэйэм эҥкэлэргин истэн билэммин специально атын килиэй ылан кэлбитим һэ бу өстүөкүлэ киэнэ. Ону бу эмиэ үчүгэй, бу өссө үчүгэй. Ону булан бу маннык хайыбыт кыра-кыралаан элбэх клей наадата суох. Аха, чэнник хайы-хайыгын. Онтон бу өҥнөрүн хайдах дьүөрэлиибит эбитэр хайдах баарынан Хайдах баарынан уурталыахха, потому что барыта үчүгэй. Барыта кыраһыабай, онон мээнэ бар барыта үчүгэй көстүөҕэ. Ким хайдах фантазиялааҕынан буоллаҕа дии. Уонна бу краскалыырга эмиэ ким хайдаҕы баҕарарынан, хайдах өҥү дьүһүнү, ойун түһэриэн баҕарарын бэйэтэ билэр буоллаҕа. Бэйэтэ билэр, аха. Уопсайынан бу айар илии үлэтэ киһи толкуйдуур уонна оҥорон көрөр, тазитын уһуннарар буоллаҕа дии. Хэп ону холобура дьиэлэригэр хайдах маннык стиллээхтэринэн иҥин өҥүн талыахтарын син дьэ уурманна. Сөпкө уурдум да? Сөпкө уурдум. Где-то примерно бу курдук оҥоробут сөп. Так, бу буллаан холобура наһаа насыщенный дии, манна буллаҕына бу дьиэкинэн уруохха сөп. Эрдэ маннык ууран көрүөхпүт нemi хөп буоллаҕа. Ага, конечно. Мен просто били переменне уже манна көрөбүн билэбин ата диэҕитигэр бэйэҕит оҥорор буоллаххытына манна да кэллэххитинэ билэ оҥорорбутугар һин бит Мин тугу да диктуйдаабаппын сөп, барыта бэйэҕит баҕаһынаахытынан, бэйэҕит вкускутунан, хайдах көрөргүтүнэн, баҕараргытынан оҥороҕут. Уонна биһиги билигин эфирнэй бириэмэбит ыгым, ол иһин түргэнник да оҥорорго дьулуһабыт. Аха, бартын көрдөрөн кэпсии охсоорубут да. Тибилис минте иһигэр батыахтаахпыт ол иһин дьэ. Итин ханура бына кыргыбыйчы. Давай итин нур. Хэп, ону били пока маннык урталыыбыт, килийбит буоллаҕына биир сукканан ылсыаҕа үчүгэйдик сөп. Ол билигин биир чаас иһигэр ылса илигинэн хамсатан көннөрөн биэриэхпит. Оннук тоже можно хэп. Онон куттаммаппыт. Сыа даҕаны оччоҕуна уурдахтарына көннөрүөхтэрин Көннөрүөхтэрин син. Маннык хаҕартатлаан биэрэбит сеп. Маннык кыра-кыралаан куттук болор гына. Наша булла ду? Шүй булла. Дебет, наһаман көрдөрүөххэ. Маннык куттук болла. Уонна дьиэ температуратыгар эмиэ хатара уурар буоллахпыт. Хатара уурар. Онтон үрдүн хайдах дьэ эбии лаахтыыбыт туу эбэтэр манныгынан хаалар ду? Маннык да хаалларыахха иһин, тоҕо диэтэххинэ бу краска буллаҕына три в одном диэн этэһэ. Онтон мин буллаҕына бэйэм хайыам этэ. Мин бүтэрим, бүтэрэбин, финишная диэн туох оҥор, мин өссө мин эргэрдэммин оскалаан биэриэм этэ. Ону көрдөрдөхпүтчэ тугун основнойун, онтон холобура эбээт лаахтанар. Оттон бу киэн буолбатах вообще мин лаахтыыбын боска хайа миннинэ, хоту миннинэ. Очоҕуна өссө эргэрдэн, өссө винтажнай көрүҥнээх буолар. Мин оннугу вообще билэҕин дьэ. Чэ. Уонна эмиэ эпипик курдук ким хайдах фантазиялааҕынан көрөн, бэйэтэ тупсаран, киэргэтэн эбии үрдүн оҥорон биэрэр буоллаҕа дии. Сөп. Уонна дьэ биһиги оҥоһукпутун билигин манна хатара уурабыт. Суккаһытыан наада һэ. Суккаһытыан наада, үчүйдүк клея ылсыан наада. Хассын олох таастыйан хаалыаҕа. Просто олох хамылар күскэ. Киһи илиитинэн оҥорбут оҥоһугун чугас дьонугар даҕаны, дьүөгэлэригэр даҕаны бэлэхтиэн сөп буоллаҕа дии. Бэлэхтиэн син. Или буоллаҕына мин туох өссө атылыыбын. Сертификат, подарочный сертификация. Көрдөрөбүн? Көрдөрүөххэ. Холобура мен наһаачы былыргы туохтаахпын бесписээн бу мантакабын ураарабын бу шкатулка. Ханта кэлбит шкатулканы бу видео. Бу булаан хэбискэ хойус хаанааҕы шкатулка чүөчэм бэлэхтээбитэ. Ол бу буллааны хайда оҥоробун дьэ. Бу былыргы туохтар бааллар. Открыткалар, набор открыток. Бу открыткаларга суруйан хайыбын. Бэйэм илиибинэн маннык арааны үчүгэй көрөҕүн. Ол үчүгэй баай туохтар бааллар. Третьяковская галерея туохтара эһэп. Хартыыналара. Бу хартыына акырка оҥордохторо дьи. Манна кэннигэр бэйэм наһаа үчүгдүк хумматын уонна тугун хуруйабын. Подарочный сертификат диэн. Уонна үчүгэй баҕайы маннык крафтовай туохха конверг угабын. Уонна маннык печаттаахпын сургучно печать били былыргылыы. Бу маннык сертификатка миэхэ да ону маннык бэйэҕит баҕаран этэҕит суммаҕытын. Холор биэс тэмээх буолуон сен иккитэ тыһынча, үстэ тыһынча уонна бэлэх ылбыт дьоннор кэлэннэр манна бэйэлэрэ талан тугу баар оҥоруохтар. Ол үчүгэй сертификат эбитчи. Дьон өрүксүн ханна эрэ полиграфия диэннэр бэчээттэтэллэр, оҥоттороллор, оҥоттороллор дии. Онтон Лидия бу курдук открыткаҕа бу сертификаты манна суруйан, бэчээттэн биэрэбин тарҕатар. Да, уонна буллаҕына туохчи бэлэхтиир да киһиэхэ маннык сертификаты биэрэргэ олус долгутуулаах даҕаны, аны астык даҕаны буллаҕа дии. Бу манныкына дьэ бу сургучтаахпын эҥин шкатулкам эмиэ былыргы хэбиэскэ. Дьэ бу мантан дьэ үчүгэй баайдык хостооммун дьэ бэйэтэ эмиэ таинство курдук. Онтон дьэ бу сертификат атыылаһын баҕалаах дьоннор эйигин хантан булуохтарын хэбилли диэ? Отон мин нөмербинэн ким эрэ ийэтигэр дуу дьүөгэтигэр дуу эбэтэр эдьиийгэр, балтыгар бэлэхтиэн сөпчү. Ээ, уонна туох дьиэри гынабын. Хаҥа дьыллааҕы сертификаттарым былыргы Зарубинскай эмиэ хаҥа дьыллааҕы аккыркаларга хоруйан биэрэбин. Хэп, эмиэ хэбиэскэй хойус кэннэрэ, ону наһаа долгутуулаах дии саныыбын. Мин бэйэм наһаа үөрүмэтэ оннук подарок тутарым эбитэ буоллар. Сөп, аха билигин халгыы дьэ биһиги бу оҥоһукпут бүттэҕинэ хайдах буолан тахсарын эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан бүгүн дьэ биир көрүҥэ бу баар. Бу манна буллаҕына эмиэ итинник же техниканан оҥоруллубут трафарет только барыта биир өҥ. Уонна буллаҕына барытын өҥүм хайаан баран бу көрдүн бу восканан эргэрдэн биэрбитим. Уонна эмиэ маннык арааһынай бронзовай, золотой иҥин диэн туох баар эмиэ воск. Ол онон бу маннык араанайдаан киэргэтэн биэрэбин. Ону бу буосканан хотор буоллаххына килиэйдээн баран хотобуттуу эбэтэр эрдэтин эмиэ хотон кэһиэхпитин хөп плиткабытын. Ох, А, удобный буолар гына уже манна хомуйан бараммын хайыбын. А так биддилээн да хайаххаһын. Бобуллааны мастер-класска аспасырыга кыыс оҥорон барбыта. Бу хителик өссө. Бу мантыкатын эмиэ кини эргэрдэн биэриэҕим диэбитэ, воскалыаҕым диэбитэ. Хэп, ону били бириэмэ тиийбэтэҕэ. Бу бачча элбэх плитканы кыыс көрөҕүт хас да өҥдьи. Ол иһин олох күнү быһа олорбута. Үспүйдээбэтэҕэ, ону аныска уотаа кэлиэхтээх. Араас дьэркээн өҥнөрүнэн плиткатын Хайдах баар краскалаабыт эбит. Бу кэми этиһин Лидия? Бу буллаҕына алтуон да хеттион. Бу стандарт икки маннык туохта размердер оҥотторобун сеп. Алтуон хеттион уонна отут отут. Манна хас плитка киирдэ? Манна хүрбэкки плитка. Хеп, оны хас биирди плитканы били уруйдууругар араас араас өҥкиллэрбитэ батта. Ол иһин били бириэмэ бөҕөтө барбыта. Күнү быһа олорбута. Хеп. Лидия өссө илиитинэн араас оҥоһугу кырааскалаан таһарарын таһаарынан маннык эргэ миэбэллэри саҥардар хайысхалааххын дии Лидия. Онуоха дьэ бу хас сыллаах ыскаап буолар уонна тоҕо хара өҥү таллыҥ манна? Так, бу буллаҕына хэбиэскэй хэттион сыллардааҕы хэп бэйэтин били хаайыттартан кэлбит өҥө маҕан этэ. Ону тоҕо хара диир буоллаххына, во-первых, бу тухпар интерьербар киллэрээрибин. Уонна буллаҕына бу именно маҕан куруһуобаны маҕан иһит үчүгэйдик көһүннүн диэн хайысхалаах оҥорбутум. Оттон оннук пожеланиелаах. Так, манна буллаҕына краскатын тугун тустубатаҕым бу столешницаттан эрэ устубутум, хэп арыынан отоорубун. Тоҕо диэтэххинэ бу көстүүтүшүй буолар. Аны буллаҕына бу ручкалара эмиэ югославскай стенка кэннэрэ эмиэ хэбиэскэй былыргы. Ааспыт үйэ буллаҕа дии. Ону бу мин санаабар наһаа үчүгэй. Оны краскатыгар ханныгы туһаммыккыный, Лидия? Бу буллаана тикурила краската. Мин буллаана үс туох красканы хөбүлээн туттабын сеп. Тикурила киэнин, Дюлакс, ол барыта биһиэхэ манна куоракка баар, уонна Дария Геллер краскаларын. Ону бэйэм сайтан акастаан алабын, мен кинилэр партнердара буолабын сеп. Хас хос соппуккунуй? Бу үс хос. Потому что буллаҕына били маҕан этэ буллаҕа дьурукку туга, ол иһин буллаҕына били үчүгэйдик саптын диэммин, бүрүйдүн диэммин үс хос соппутум. Онтон бу аанын иэччэҕэ эриҥин туга эмит уларыппытыҥ да били бэйэтинэн хаалларбытыҥ? Уларыппатаҕым бэйэтин туга состояние үчүгэй баҕайы этэ. Оны бу маны этиэхпин баҕарабын. Бу холобура туох этэ? Стальной өҥнөөх тимир өҥө. Ону буллаҕына били биһи туох чаһыныыбытчы көрдүүбүт именно бу маннык бронза били дьүөрээлэһэр гына манныгы көрдүүбүт. Онну мин буллаҕына барытын уларытабын. Алтан да оҥоруохпун син, Һэ, бронза да оҥоруохпун син, көмүс да оҥоруохпун син. Ол аата маннык харакына буруннаан бараммын үрдүнэн маннык талбыт тохпун барытын тимирбин талабын, оҥоробун. Лидия, онтон эргэ мебель эйиэхэ кэллэҕинэ, бу ханна оҥоһуллубут историятын, эҥин үөрэтэн, чинчийэн көрөөччүгүн дуо? Эбээт. Сөп. Во-первых, буллаҕына хаһаайыттартан баар буоллахтарына ыйытабын. Хас сыллааҕыный, хайдах хас сыл иһиэхэ турбутай, хантан ылбыккытый диэн. Ону буллаҕына холобура ийэлэрэ аҕаларын, эбэлэрин киэнэ буллаҕына примерно этэллэр. Баччалаахыллааҕы буолуо, оччо үйэлээҕи буолуо диэн. Уонна чэ кинилэр дьиҥ даҕаны ааттарын-суолларын эппэтэрбин хантан кэлбитин эбэһээт кэпсиибин. Бу буллаҕына Дьокуускай куораттан кэлбитэ. Подругам Юля диэн кыыс аҕалбыта үһү. Бэлэхтээбитэ. Баҕарабын интернет ситимигэр атыыга таххыбыт этэ маннык майгынныыр ыскаап эп только төрдөн 5000 диэн этэ. Уонна аны доставката биһиэхэ харига Москва курдук ыраахыртан кэлэрэ наһаа ыараххан. Наһаам сыырдым онтон хайдах эрэ туох дии санаатым. Хуох минин бииритүктэн мен оҥоруоҕум диэн. Сөп. Онно как раз туохха Жатайга олорор подписчицам арай туох диэтэ. Хуруйда уонна этте миэхэ хэбиэски ыскаап баар 70 сыллардааҕы ылаҕын доо диэн. Ылабын диэтим уонна уже харахпар оҥорон таһардым. Бу буллаҕына барытын бэйэтэ бу маннык хэбиэскэ коричневый ыскаап. Дьиэ бар. Ону мин буллааны хайаабытым. Өҥүн уларыттым. Өҥүн уларытан бараммын бу билин трафаретынан бэһэн оҥорбуппут Ол курдук бу техниканан оҥороммун, бу ону маны молдаларын сыбаан, хороҕун бэйэм били молданан били массанан оҥорон уонна буллан кэргэммэр ити корона быстарбытым. Аны ити туохтара бааллар батта навершие диэн буолар хэп ити үөһэ кыраһыабайа. Ити буллаҕына өрдөөр толкуйдаатым эмиэ арааһынай столярнайдарга хоруйдум. Миэхэ мат баһаас тэннигэ оҥорон биэрэххит дьоно били ыһыахтарын хаҕына этэ онно холобут суох диэбиттэр кэнники кэнники аны мин булан били хибилигин оҥоруохпун наада буллаҕа дии. Ону иши бэйэм толкуйдаабытым. Кылгас маннык бочонуктары булбутум маҕаһынтан хобби маҕаһынтан. Уонна ити китайскай палочка дии. Ол ону килиэйдээн үөһэ ити оҕуруо Хэп бусы. Чэннигиҥин оҥороммун бу готический стиллээх маннык ыскаап оҥорон таһардым. Маны хайдах эрэ кырытыннар бу курдуккун дии. Аха. Бу холобур хара баттах дьэ маҥхайдаҕына маннык кырымахтанар дии. Оны хайда эрэ бу кырытыннар бу курдук ойууну кыраасканы хайдах таһаардыҥ үрдүтүгэр хотон биэрдиҥ дуо битэр? Аха. Бу буллаҕына холобура туох барыта биир хара өҥҥө этэ буллаҕа дьэ хара, ону буллаҕына эмиэ воск баар. Только булана махан налеттаах сеп. Ол онон сотон бараҥҥын били инчэҕэ тирээпкэнэн ылаҥҥын очоҕуна бу быыстарыгар хаалан хаалар. Очоҕуна туох курдук көстөр дии. Өөр-дөр былыр да былыр наһаа уулуссаҕа туран бэйэтэ бу маннык эргэрбит курдук көрдөрөр дии. Дьигинэн аҥа оҥордоҕум дии. Буораһайын оҥорбутум. Онтон эргэ мебель хайдах тыыннаах буолар эбитий? Мин хайдах эрэ маннык чувствуйдуубун билэбин сөп. Бу маны оҥоро даҕаны бу маны эрэ буолбатах оҥоро сылдьаммын хайдах эрэ или дьахтар, или эр киһи тыына баар курдук буолар. Только буллаҕына ырахаппаппын. Хадара үөрэ-көтө, наһаа оҥоробун. Оны чэ били былыргы буфетими көрдөрүөхпүн баҕарабын, оны кэпсиэҕим хайдах туоханаа киирбитин. Онтон бу материала туоҕа битий, ханнык мас эбитий? Фанера. Фанера. Аха, уонна бэс. Олена Яна чэпчэки. Ити. Бэйэбит уолбутунан иккиэн аҕалбыппыт. Бу маны буллаҕына Стамбултан винтажный маҕаһыынтан атлаһан кэлбитим. Бу кини күлүүһэ буолбатах. Хотя бы замочный скважиналаах гынан баран бу просто били декор курдук ыйаабытым. Та уонна буллаҕына бу былыргы это былыргы диэн эбискэй пианиноны кэпсиэхпин баҕарабын хэп бион сыллардааҕы дьүөгэм туох атласпыт этэ дача ол онно били урукку хаайыттар хаалларан барбыт быраҕан баттахтара дьэ хаалларан барбыттар ыйааннаах баҕайы ону буллаҕына эмиэ туох баар кырааскатын лааҕын харалаахтаах этэ ону барытын устаммын кырааскалаатым саҥаттан уонна бу бэйэтэ кыһыллыбыт курдук оһуордаах эбит үчүгэй баҕайы көрөҕүт ону көмөһүнэн били выделяйдан биэрдим сөп уонна былаана кини конечно расстроеннай ыһыллыннаҕа дии ол да буоллар үрдээҕин тыырытып клавишата барыта сыалай үлэлиир оны бу манныктары хайаатым дии сыһаран биэрдим аха сеп бу былаана винтажнай туох үчүгэй баай бу маннык туох баар керосинная лампа керосиновая лампочка хэп Ол фонарик. Ол онно буллана ханыылаама му бэйэм оҥордум дьэ. Оскуолаҕа үөрэтэллэр этэ дьэ били чеканка. Дьи туру-туругар. Ол ону буллана били маҕаһыҥҥа атылыыллар элииһинэн. Ону туох алтан. Ону атыылаһан бу маннык оҥорон баран бу аныгы дьигинэн манан туохтаах этэ. Атахтаах этэ, ону кэргэммэр быстарбытым уонна бу бу маннык оҥордум. Ону буллаана били туох дьаһаныбыт эбэһээт били тэбистең буолуохтаах диэн оннук буолбатах. Майгынныыр буоллаҕына быһыыта эҥин бу материалы майгынныыр буоллаҕына уже комплига суох үчүгэй көстөр. Сөп. Аны буллаана бу эмиэ бэлэх курдук кэлбитэ. 2 тыһыынча сыллардааҕы то уже хүрбэһил буолбут. Хеп ону булан наһаа этэ. Ону ламмын бу бэйэм эргэрдэн биэрдим. Бу баай шкатулка. Так, чэ. Уонна буллаҕына биир наһаа улахан миэхэ сыаннай бэлэх кэлэн турар сыырда тулагы сыырдааҕыттан һэп подписчицам эмиэ хоруйда хатскыытта таһырдьа бу турбутар аатта быраҕан эрэбин диэн ону улаҕан доо диэн һэп 1915 сыллаах ону буллаҕына Урут булла урукку хаһаайыттар маҕаннан кырааскалыы сылдьыбыттар эбит маҕан өҥүнэн. Ону була били уже антикварнай буллаҕа дии. Былыргы ол иһин буллаҕына мин бэйэтин тыынын хааллараарыбын, бэйэтин сааһын хааллараарыбын арыынан оппутум туох баар краскатын хайаан бараммын Краскатын хайдах хоҥуннарбыккын Лидия? Отон тугунан фенынан диэн, стамесканан диэн туох подручный баарынан барытынан устубутум. Бу иһигэр буллаҕына үчүгэй баҕайы бэйэтэ мен маннык полкалардаах эбит. Бу наһаа кыра мен маннык кынчык көрө иликпинэ. Обычно үрдүк оҕус буолаллар дии. Бу буллаҕына быычыкаан. Наһаа үчүгэй, наһаа аккуратнай. Ону хос эбэм киэнэ диэбитэ. Да, ону туох диэхпин баҕарабын, били эмээхин тыына баар. Бабушка тыына. Наһаа үчүгэй эмээхин быһылаах, потому что оллох үөрэ-көтө бу маныта хаммын биир аанын кыһыйан киирдэхпинэ күнү быһа настроениялаах дьалаах дьааччыбын уонна барыта уурбут топпут курдук туох да мэһэйэ суох табыллан хаалла. Кэргэмминээн иккиэн бэйэбит. Мин кэргэним ууста туох да буолбатах, ону хайдах эрэ барыта наһаа үчүгэйдик табыллан хаалла. Биир да тоҕоһо тоҕох тутуллубут. Бу хайаҕастар буоллаҕына туохтар дии. Били мас тоҕоһо хайаҕастара. Ону билин аныгы тоҕоһонон туттардахпытчы. Материала туох эбит бэс туу эбэтэр Бэс. Бэс. Оччо чэпчэки буоллаҕа дии. Яана кээм чэпчэки үчүгэй. Бэйэм хоҕотоҕон көтөҕөн киллэрбитим маны үлэбэр аҕалам. Отон кыраасканы буолбакка эн тоҕо аргыны туһанарга ханамыккыный? Ото потому что были туох диэммин саастаах буоллаҕа дии. Өҥүн билин аатынан краскалаан кэстэхпинэ уже не то. Онон былыргыны үйэлээҕи мин бэйэтинэн хаалларарбын ордоробун. Ону хас хос соппуккунуй арыыны? Биир. Биир хос. Биир хос. Биир хос соппутум. Үчүгэй ылбыт эбитчи. Аа, үчүгэй баайдык ылбыт. Дьону хайдах өҥнөөх бу бэйэтин маннык коричневый өҥнөөх, бороҥ өҥнөөх арыы буоллаҕа дии. Аха, орех диэн этэ. Хас арыы барыта бэйэтэ туохтаах буолар, өҥнөөх буолар, э, били сосна эҥин диэн. Сосна диэн хырдык баҕайы, саһархай курдук буолар. Аха, онтон буллаҕына бу дуб, палисандр иҥин диэн кини более хараҥа буолар, ону бу тугун мас ойуутун хааллар, хаалларар, но эмиэ өҥ курдук биэрэр. Наһаа үчүгэй. Сөп. Лидия уонна дьэ эн бу хаамай дьаһаҥа дьыл иннинэ хаар түһээтин кытары сөбүлээн ыытар мастер-кылааһыҥ чымыдааны саҥардыы буолар дьи. Дьэ бу чымыдааҥҥа. Эмиэ үөрэх саҕаланна, мастер-класс Хэтини бастакы күнүттэн аҕаланар. Аха, бу буллаҕына фибровая миһэбиэскэй чемодан буолар. Туох араһана техниканан краскалыыбыт сеп эбэһэт буллаҕына бу декупажтаан булбатах. Эмиэ кэлбит киһи бэйэтин баҕатынан, бэйэтин көрүүтүнэн, бэйэтин вкуһунан. Мин булаана бу чемоданыҥҥа Москва үөрэнэн кэлбитим диэтим дии. Аны мин булаана бу бэйэм туох диэн этэбин наар кэлбитте дьоҥҥо иһиэхэ көрөөччүлэргэ даҕаны этэбин бу три в одном диибин. Хэп үс туохтаах, функциялаах. Ол аата буллаҕына харыйабыт, онньуддарын уурабыт. Онтон хаҥа дьыл чугаһыгар дьэ онньуддарбытын ламмыт харыйабытыгар ыйаатыбыт уонна маны киэргэл курдук елканныгар уурабыт. Хэп онтон 12 чааска подароктарбытын кистиибит. Дьэ, ол буллаҕач. Хаамай. Харыйаннытыгар арай көрбүттэрэ биир даҕаны бэлэх суох. Онтон 12 кэнниттэн дьэ бу ийэлэрэ чымыдаана арыйбыта бэлэх бөҕөтө баар буолан һөптү. Уонна минэ туох диибин наар. Ити хатаан онньоммот эмоция. Оны устаҕын буллаа билин туох тигер. Дьи? Аха. Хеп уонна буллана бу эмиэ мастер-класс заготовкалара кэлэн тураллар сеп. Бу эмиэ наһаа популярный, дьон наһаа маны хөбүлээн атылаһар бу картотекалар диэн. 12 дьаһыктаах баар, уонна 6 дьаһыктаах баар. Сыаналара арааһынай, ону миэхэ эрдэттэн уртаран договариваемся. Онтон ыраах улууска олорор көрөөччүлэр биччэ маннык чымыдааны хаҥардахтарын баҕардахтарына эйин кытары хайдах билсиэхтэрин сөбүй эбэтэр онлайн мастер-класстар ыытыллаллар дуо? Ох, онлайн мастер-класс ыппаппын. Гынан баран, миэхэ хаһан баҕар звоннаатахтарына даҕаны, хуруйдахтарына даҕаны мин үөрэ-көтө үллэстэбин. Үбэлээн амалаан биэрэбин. Үбэлээн амалаан биэрэбин. Уонна ити ыраах улууска олорор дьоннор хатаан кэлбэт дьоннор, билимиин көрөр дьоннор хайыллар ээ. Миэхэ оҥорон ыытыаҥ доо диэн. Оннук эмиэ оҥоробун. Икки чемодан уже ыыппытым. Оччотугар дьэ көрөөччүлэр эһиги эргэ чемодаҥҥытын саҥардыаххытын баҕардаххытына Лидияҕа сибээскэ тахсыаххытын сөп. Социальнай ситимтэн билигин ким баҕар булан ылыахха сөп буоллаҕа дии. Лидия, дьэ биһиги икки күн устата эн мастерскайгар кэлэҥҥин мастер-класс тоһуллубут уонна бу эргэ миэбэллэри хайдах хаҥардыахха сөбүн туһунан да кэпсээтибит. Уонна түмүккэ дьэ биһи көрөөччүлэрбитигэр айар куттаах дьоҥҥо баҕаһынаан. Баҕаһынаам диэн буллаҕына үөрэ-көтө сылдьын, тугу даҕаны быраҕымаҥ, мин бэйэм оннук диэн дьибиистээхпин мусор буолуохтаах диэн сөп. Уонна бэйи туох дьаһаныыбыт дии, били туттар мебельбит эргэрдэ диэн бараммыт уларытыахпытын баҕарабыт дии. Ону дьиҥинэн өҥүн уларытан биэрдэххинэ, бу тутаахтарын иҥин уларытан биэрдэххинэ, уже олох атын көстүү буолар. Онон чэ уһаныҥ, киэргэтиҥ, үчүгэй баайдык олоруҥ. Махтанабыт. Аха, күндү көрөөччүлэр, манан саха хатаабата суох биэрии бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.